Ha da c'houde eo bet implijet. Setu bez zo lod 'doa meur a meur a hini, meur a daolenn e meur a meur a rumm. Lod a oa 12 taolenn met se 'oa ket peogwir e veze ranket kemeret amzer. Setu pa veze 12 taolenn ne c'hellemp ne c'hellen penaos displegañ e ranken displegañ div daolenn bemdez a oa re. Setu e fin eñ a oa peder, pemp taolenn evit ma vije gellet displegañ. Setu e vezen lakaet a-zistribilh ouzh ar gador brezeg hag e veze kanet petra ar c'hantik, sellet pizh ouzh an taolennoù zo melezour an eneoù hag a lavar da bep hini an ar wirionez hep damantiñ. Hag aze e oa kelenn ar relijion, ar gourhemennoù, gourhemennoù an Iliz, gourhemennoù Doue, ha skeiñ kalet neuze war ar plegoù fall. Me evel-just evit ma c'hellje an dud dedennañ chom e-pad goude goude merenn un eur hanter div eur da selaou ez eo da lakaat anezho da c'hoarzhin setu se 'oa ivez hein penaos e veze gwelet penaos 'oa barrek hein ur misioner pa c'helle lakaat an dud da c'hoarzhin en ur silañ un tamm istor bennak hag ouzhpenn-se hein tad Medar a lavare an dra-se alies diwar c'hoarzhin kelenn ma vez ma vez re re galet pe an dud ne selaouont ket. Depend eo lavaret bep an amzer hein ur farsadenn pe un istor bennak. Met da c'houde neuze penaos int bet implijet betek ar brezel marteze betek ar bloavezhioù 50. Skoaz a-raok e veze implijet e pep mision. Hag e me aze e vez santet hag e hag ar brezegerien a wele ah là là e da cheñch un nebeud glote ket ken ha penaos seurt seurt petra taolennoù gant spered ha penaos spered an amzer an amzer amzer an dud d'ar poent-se. Setu bez zo lod hag a Voñfortaned da gentañ ha penaos ar Rozeg hein e bloavezh 36 'noa graet 'noa lakaet sevel hein taolennoù nevez 'noa goulennet digant ben an hini ul livour hag a oa anavezet mat e petra e Breizh hag a a live kalz 'barzh kelaouennoù petra brezhoneg da poent-se e oa Xavier de Langlais, Langleiz. Setu 'noa graet e bloavezh 36 ur rummad hag e bloavezh 45 un all peogwir e noa c'hoant kaout daou rummad taolennoù peogwir evit daou daou petra daou skouadrad misionerien. Met sur a-walc'h e oa cheñchet an traoù ha n'eus ket bet tro da da implij anezho. Hag an tad Medar a lakaio ivez da c'houlenno digant Xavier de Langlais ober ur rummad all. Met pas e laosker ar niver na tout an traoù-se da da penaos war stal a-gostez ha kentoc'h lakaat ar pouez war ar garantez, al labour, ar familh. Setu en deus goulennet ober peder taolenn. Voilà. E bloavezh 46 hag e setu an hini diwezhañ a zo bet graet gant Xavier de Langlais. Ha da c'houde e c'hellan bezañ souezhet un tammig gwelet an traoù 'giz m'emaint. Bon, me 'vez gwelet la Jec, la Jacques, la Joc, voilà, setu ar pezh a zo mat, an overn, al labour, an eured, ar vugale hag an nouenn a-raok ar marv. Met n'o deus ket n'eus ket bet tro. Ar re-se n'o deus ket bet n'o deus ket bet tro d'ober ganto hag emaint e mirdi Lesneven. Voilà. An deiz all on bet o klask gwell anezho, met eo bet lâret din a-latrez emaint. Bon. Setu me sur a-walc'h marteze, me 'maint aze. Setu, ne vezint ket kollet.